Uyabona ke bafune. Bafo. Sizawuncokola ke ngoku ngamafutha ezilwanyana. Okanye amafutha emvubu. Bafo. Uyabona ke xa sijonga amafutha emvubu okanye amafutha ezilwanyana. Bafo. Awuvela uthatha amafutha nje. Nabangawaphi. Ya ujonga isimo sesilwanyana. Ujonga indlela esisilwanyana sidalwe ngayo. Yafa bafo. Ya ujonge indlela isilwanyana esibunjwe ngayo. Iimpawu zaso. Yeke bafo. Good. Uba ke ngoku sithatha amafutha engonyama. Bafo. Uyayibona mos ingonyama sisilwanyana esinobundlobongela. Bafo. Sisilwanyana esikhulu esoyikekayo. Xa sithatha la mafutha engonyama sifuna ukwenza into yoba ube nesidima. Yabo. Ngenxa yento yokuba siqale sijonge kuqala esi silwanyana sala mafutha ba simile njani. Yabo. Good. So ke ngoku xa sizawusebenzisa izinto zesikhundla, izinto zoba woyikeke, ayangena phaa amafutha elantuka engonyama. Good. Ibingumzekelo ke lo. Ngoku ke ngoku bafo singena ke ngoku kumafutha emvubu. Sikhangela amafutha emvubu ingaba asetyenziswa kanjani. Good. Amafutha emvubu masiqale sijonge qala isize yemvubu. Imvubu bafo ityebile and inkulu. Ixwesile imvubu. Uyabo. Ithi ke ngoku lento iyasinda inobunzima. So ke ngoku imvubu lena kumele zekilingene xa usenza amabhanti okuqinisa. Kwenzela into yokuba ubonakale njengomuntu oqinileyo. Uyava? Not ibhetyebhetye. Alifuneki ibhetyebhetye. Naxa ke ngoku usenza amabhanti besithe mos ujonga isilwanyana basiphila kanjani. Good. Imvubu wena bafo iphila emanzini. Yava? Yandiva ndithini? Imvubu iphila phi? Iphila emanzini. Imvubu kwale mvubu inye iyaphinda iphile phi? Emhlabeni. Uyandiva? Imvubu iyakwazi uba iphile emanzini, iyakwazi uba iphinde iphile nasemhlabeni. Which is nayiphi na imeko. Yebo? Kukho iimeko zasemanzini but iyakwazi uphila. Kubekho iimeko zasezela lapha emhlabeni. Iyakwazi uphila. Uyayiva? Ithi lento ke ngoku le mvubu lena nakweyiphi na imeko iyakwazi into yokuba idilishane nazo ezo meko ezo. So xa sikwenzela amabhanti uba sikuqinise, sikomeleze nakweyiphi na imeko ozawudibana nayo apha endleleni. Uyayiva? Ya, ihamba kanjalo le meko yemvubu. Good. So imvubu isetyenziswa kwimithi yokukhusela. Uyandiva? Amabhanti okukhusela, amabhanti okulwa. Ngenxa yento yoba imvubu iyakwazi into yokuba imelane nasiphi na isimo. Imvubu inamandla, imvubu ityebile, imvubu inkulu, imvubu iyoyikeka. Good. And also wena bafo imvubu iyangena kwizinto zentlahla. Yabo? Ngoba kutheni? Ngenxa yento yoba imvubu iyathandeka. Ungacinga uba wena imvubu sisilwanyana esingenabungozi xa sikude. Uyayiva? Imvubu sisilwanyana esipholileyo. Hayi. Imvubu ayinangxaki namntu. Kodwa imvubu eke wathi imvubu efondini
ndifuna uqala uchuku ngoku. Yebo. Masiphume phandle silungise nyingane. Imvubu izawufuma kuqala. Yeah. Ithi le ngxaki uthetha ngayo masiyilungise ngoku. Oh, ngingandala. Ngawubhinqe ngoku uthatha izibheshu zakho silungise le ngxaki. Imvubu inomsindo labakufutshane olapha empumlweni. Nangona imvubu ipholile nje. Kodwa ungayiqali. Olapha empumlweni umsindo wayo. Uyingozi ke umuntu othuleyo. Ndasakuthi abantu abathuleyo wena abafu bayingozi. Imvubu into emila kunjalo. Okay. Yabo, ipholile imvubu kodwa ungayiqali. Qala ndaba ezimela. Otherwise awuzuyimela. Yeah. So ke ngoku okwakuphola kwayo nokuthandeka kwayo sisebenzisa amafutha wayo kuba sifuna abantu bathandeke. Yabo. Sifuna abantu bathandeke. Na kwimbiza zesikhundla bafo. Kuyafuneka into yoba uhlonipheke bafone. But at the same time uthandeke. Bakhona abantu ufethu ubona ba tata ubani uyahlonipheka nebhathi. Alright. Yabo, alright. Afune ngawe nabafu uhlonipheke ude unganqosana ngabantu ude uyikwe. Ufune uhlonipheke but ungaqheleki. Ungaqheleki. Yeah, so imvubu injalo. Imvubu bafo xa uyibona pha inhle yona bafune xa uyibona msemanzini inhle but inala sasidimana sisoyikekayo ubani inkulu man lento and imbi. Yabo. Good. And also wena bafo imvubu zohluke kabili. Yabo. Kukho imvubu ekuthiwa yintsikazi. Yabo bafo. Imvubu eyintsikazi ke imvubu engumama. Kubekho imvubu engutata ke. Okay. Yeah. So ezimvubu ezohlukile ngokwemisebenzi yazo. Yabo. Xa ke ngokusiza ukwakha enye into eyenziwa ngamafutha emvubu. Phakathi sibambelele. Imvubu idume kakhulu ngento ezizibambelele kwicala lothando. Yeah. Sisebenzisa intsikazi, amafutha entsikazi, which is amafutha wale ingumama. Yeah. Ngoba imvubu besithemos iyakwazi uba ikhusele. Yeah. Imvubu iyabathanda abantwana bayo. Yeah. And yenza nantoni na uba ikhusela abantwana bayo. Yabo. Good. Inolathando labantwana. Yabo. Soloko ingqungene nabantwana bayo, around abantwana bayo. That's why ke ngoku siyifaka kwesibambelelo. Uyayiva bafu? Kwenzela into kuba so thina olathando ilunika abantwana balo. Sifuna lo muntu sembambayo naye asithande ngolathando. Okay. Uyandiva? So la muntu uyambamba. Bye. Olathando umvubu nalo. Ndifuna nawe. Uthi nqa apha kum. Ungabhekabheki. Ungabhekabheki. Yabo. Imvubu bafo iyonqena. Enye into. Imvubu iyonqena. Imvubu iyakwazi uhlala emanzini 16 hours. Ayenzi into. Ihleli nje. Iyonqena. Yayiva bafu. Nalanto siyayisebenzisa ukwenzela into kuba lo muntu sembambayo awonqena amanye amadoda. Okanye abonqene abanyosisi. Okay. Yava? Yeah. Angabi namdla wabo. Abonqene. Yava? Kwenzela into kuba ajongane nawe wedwa. Yabo. Yabo. Ngolathando lemvubu okonqena kwemvubu ajongane nawe wedwa. Bafu. So lamafutha asebenza indlela ezinjalo kwinto ezidibene nezibambelelo kwimithi yokukhusela kwimithi yovika. Benthemo isilwanyana ngesilwanyana ujonga iimpawu zaso
awuvele uthatha amafutha nje udibanise ujonga iimpawu zamafutha zesilwanyana ube ngona usebenzisa ke ngoku amafutha ngokweempawu. Ya ihamba kanjalo ke bafu, ihamba kanjalo bafu.